Wẹ ne ọ rre white and black ẹ chi kọn. Nọ yu. De mi ya sa gu mwẹ guan. Guẹ guan vbe evba, mudia evba, guẹ guan vbe evba. Ẹrriọ mwẹ o. See, let me tell you. The way I see you every morning, oh God. Kidney me out, gbi, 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 anytime I sight you. See, I want us to run my kidney to kidney. Ni a le ke gbo ẹ. Ọni mẹ. I love you, I like you, I do everything. So, as in, wẹ wa level na fo. U ma miẹn ọmwa vbe. U na wọ ọtẹn mwẹ, ọ wẹ khian do gu. Ẹ o. Wẹ, u mẹ size wẹ. Sorry, I was not talking. I know you were not talking to me. U wa mu wẹ, wẹ mu ọtẹn mwẹ mudia. Yes. U na mu mwẹ mudia da. Are you okay? Are you normal? Yes, ma. Yes, ma. Why, yes, wẹ bu na mwẹ mwẹ. This guy must be crazy. Yes, sir. Wẹ, Ẹdo vbe wa de egbe mu ọtẹn mwẹ mudia, ọ na tama rubbish, and you hear wẹ me, you hear like it. You won't like it. I like your sister, I want put money. Go no, I won't get it. Ah, ah. Egbe ọmwa ne uwẹ ye, ọ ma khian tobọ like ọtẹn mwẹ, egbe ọmwa ne uwẹ ye, ọ khian like ọtẹn mwẹ. Are you, Ah, ah, what wrong with me? Me? U ma get me wrong. Very kidneyful human being. Everything is wrong with you. My kidney there, everything complete. That kind of. Gọmọ. Anime. Oh, wait, what is wrong with me? Wẹ mẹ ghe everything is wrong with you. Wẹ gha miẹn iwa vbe na vbene iran ye, how they look, erriọ uwẹ ye. No, you know water. Because you are my in-law to be. Yeah, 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 boy. If not the sun that is shining this morning, let the heart ya kick you. Ọni mẹ, wẹ, u gha try nẹ ghi ya run enter wẹ. U gha try. Yeah, go. U gha try. Jesus. Brother Jesus. Brother Jesus. You are mad. Oh, wait, brother, stupid. What? That's why I say. Dẹgbe mọ tẹmẹ mudia. Dẹgbe try. Nonsense. Ya wẹ na ya ho wẹ. You. No ya gbe mẹ na ya ho wẹ. I'll beat the two of you together. Before dear Jesus. Wa fuck up. Mẹ ma ba gbe na wa gbe mẹ. Wait for me, I'll finish you. Wait. Ijade. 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 Ẹyẹn mẹ te iran rre owa ne ọ rre okpo ne ọdafẹn ne ọ na wa vbiẹ. Eke ne u yọ na, ugbẹn evba miẹn wẹẹ a ma miẹn okha mwẹ, u gberra owa na vbe na. A wa khuẹ, wa uyi, de ne ọ dọba ne ọ na mu viẹn mwẹ. U ye yi ọkpa, yi ọkpa, yi ọkpa, yi ọkpa, yi ọkpa. Enu ye ba, a ma miẹn otọ ẹre. Ọni ma sẹ ne ọ vbe si ẹzọ rre. Ẹzọ rhọkpa rrọọ la owa. Wẹ ne wa fi ẹko da do a di degbe odẹ. Wa ho wẹ ne ẹzọ ẹre gha rrọọ la owa. Ni ghẹ yo. Get inside. Ni ghẹ yo. Yes, get inside. Ẹ na de church ye. Yeah. E church nọ kpẹnu ke ya, ma miẹn do ma. Vbene ikhuo ye ne iran ye je, vbene iran khọ ne iran ye khọ, vbene iran fi ne iran ye fi. Can't happen. Ọmọ ma. Wa rre owa. Ihọn, pastor vbe ta sẹ rrie owa, ọ ma na kho dobọ mu gbe church. Ọdafẹn ne ọ yan ma na wẹ ne ima ghẹ kpẹ baba. Ọ wẹ ne ima ka rhie uyi nẹ ma. Agbọn ma pastor wa ni. Get inside. Ihọn, ẹ tete rhie ude ne uwẹ do na. Ne ya mu ozan yan yẹrẹ. Get inside. Ẹ owa na. Ẹ owa na. Etẹmwẹ ni ikhuo, wa gia rrie ọghọ ni ye, wa gia rrie ọghọ ni erha, rhunmwuda odaro na mu gie. Emwi na kọnọ o. Ugu le ẹvbo na ya fo, ugu le idu na ya fo, ne u ma miẹn egbe ọvbe, egbe si ya tie ma ru ahian, u wa khọ ọmọ rọ wa o, abi? U na wa khọ ọmọ rọ wa o. Tu ẹkẹn gbe mẹ. Igbuẹ. Tu ẹkẹn gbe mẹ. Ya ni mẹ. U mwẹ kebe, mẹ mwẹ kebe. Okay. Ẹ ya kuẹnẹ. Ikebe wẹ na mu wẹ ye mẹ mẹ na. U gbe tu fiẹlẹ. Igbe. Iwinna okpia, u khian na wa gbe ovbi iyuẹ a? Yes. Iye wọn nọ, ọ ma na wọn nẹ, ẹdọ ne ọ gha ke church dee, u do vbe ẹvbo owa na. Iha wẹ rhunmwuda ẹbọ ẹ nọ. Wa gu ẹre guan. Rhunmwuda ẹdẹ ne iran gbe owa na. Ẹdẹ ne iran gbe owa na. Hey. Iye wọn. Ije. Ade wa gu. Baba. Sawo. Owẹ mẹ khian, including uwẹ, owẹ mẹ khian gu uwẹ. E boyfriend mwẹ na ya lele. Owẹ mẹ khian gu. Okay, uwẹ, u na da mwẹ yi nọ miẹn na lẹ. Ẹ tu da mwẹ yi nọ lẹ. U da mwẹ nọ lẹ, nọ miẹn na gu boyfriend mwẹ. Owẹ mẹ khian gu ikpe gu uwẹ, ẹ khian gu uwẹ, including uwẹ. Ẹ khian gu uwẹ, ṣe hẹn mọ wẹ nẹ. U na wẹ nọ ma nu ẹ, ha mẹ wẹ nọ si boyfriend mwẹ, ọ ma na si ẹ, owẹ na gu uwa. Ya ta mẹ, ya ta mẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye eva ya gbele gbọ ẹre wa ye okpia. Osanobua, Osanobua mwẹ na khin immorality. Jesu, ya na bẹku na. Ade. Emwi ne a guọnọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ gha re wẹn, ma miẹn vbe ota ne ọ so wiẹ. Ma mẹ ne ọ khian wa vbe kpa na na, ọ wa kẹ mẹ kẹ yo. Iwe ne u vbe yo yo. Erhu nọ, erhu a ya ẹtin due na ya. Ihan mọ vbe ẹdẹ ne ọ wa gha de vbene u de Bible study, or a prayer, ẹdẹ na vbe we prayer, or ẹdẹ na vbe we women fellowship. U rhie rre ugbẹn ne iran eva ye ebe. A wa vbe sẹ women fellowship ni, then a vbe gbọn, a vbe rhie ne iran ladian, a vbe le erhunmwu yọ, u vbe te vbe gbọn vbe rhie ebe, vbe rhie ne pastor, vbe rhie ye uhunmwu, ọ vbe le erhunmwu yọ. Erhunmwu iran ẹtin due na ya vbe iye mwẹ. Erhunmwu ọ sẹtin ya fẹfẹ, erhunmwu nọ na ghe kẹkan, ọ na ghe kẹkan, eh? Ne u la ne u ghe yo, yo, mu orhiọn sotọ, Osanobua wẹ, a miẹn emwi ne sẹtin ru. Sokpan na mu ye erhunmwu. Wẹ sẹ, vbe họn vbene u vbe ta na, ya vbe tama vbe our fellow women. Na vbe tama iran, ne iran vbe mẹ ne deaconess of church. Ọnise, a ghi ghe ni, a ghi ghe ni, Osanobua wẹ emwi ya. Eh? Osanobua wẹ emwi ya, wẹ mu wẹ dẹ, dẹ ni rhie owẹ nuẹn kherhe. Kọ, iye wọri, ẹ wẹ emwi ne u wa, u wa ban na. Ẹ ti wa le vbe ban. Te wẹ ni vbe a wẹ do tuo mwẹ ni ẹvbo. Ẹ wọri, wa mwẹ ma vbe rre egbe ma, ya sẹtin, wẹ sẹ. Mọ vbe ye wẹ sẹ. A vbe miẹn egbe vbe dọkpa. A miẹn egbe, eh? Bye bye, yo. Osa ẹtin wẹ o. Ne I wa make call na ne I ke la, I ke la vbe owa, I gha miẹn miss call ghe ọtẹn mwẹ vbe na. Ne I wa tie ẹre, I ke la owa. Vbene emwi ne ọ vbe kha ta ẹmwẹ egbe iran wẹ na. Hello, Kọyisa. Ovbi iye mwẹ. Kọyisa, bọ wa? Gbẹdẹ ra ma, wa vbe vbe odọ? Ma vbe ma vbe kpọnmwẹ Osa. Osa wẹ sẹ. Avbe sisa vbo? Avbe Adesuwa. O. Iran wẹ giagie. Iran wẹ giagie sokpan na wẹ esọ. Iran ya mwẹ khian. Vbọ sunu? Iran ya mwẹ khian vbe ovbi ayọkọ. Ao, ibiẹka na, iran ma ye fi ghe ovbi ẹ. De emwi ne I ma ta, de emwi ne I ma ta, I te iran tota, I gu iran guan zẹ vbe ọmọ, iran rhie ẹdẹ na wu. Ẹhẹn, wẹ ma ghi miẹn iran te iran ru iwinna, ọ miẹn na gba agreement ni. I vbe van ẹ, ọnii wa ọkhọkhọ sẹ. Eh? I gu vbe ghi bolo ne I ya na erhunmwu erhunmwu. Iran ovbi iye mwẹ, a vba hẹn o, ya ya na na, ya tin, Osanobua wẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Mẹ wa kakabọ mwẹ emwi ya ye, Osanobua wẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Oh, wẹ sẹ ovbi iye mwẹ, emwi ne I tama uwẹ, ọmọ gha ro ya nọ la ghọghọ. Vbe ha na erhunmwu ne iran, respect vbe urre emwa ne ọ ma miẹn, Osanobua te vbe ekhọe ruẹ, ọ vbe hin ruẹ, la ghọghọ. Ẹmwẹ ne ima vbe ru la. Ẹ wo rre, ma le vbe uyo, ma gha, a le ru, ma ya mu ye fast na prayer vbe egbe, ma mieke na vbe le ru. Rhunmwuda ọmọ, ọ gha gbọn ya ẹre nọ, ọmọ ọghe orhu ọkpa, ọ gha gbọn ya ẹre nọ, ọ gha ma, ọ ma na gbọn ya. Ẹ nọ ye. Ẹ nu ẹre aro yo. Ahọ, iyo, iyo, ma rre nẹ, ẹmwẹ ne Osanobua sẹtin o. Mama, wa ẹko, ya tie iran nẹ, ya vbe call you back. Ya tie, ya vbe tie wẹ vberriọ, ya tama wẹ ma vbe iran. Ẹ ma wẹ sẹ, kọ, wa wẹ iran do. Mama, wa ẹko. Bye bye. Ya vbe miẹn ọmọ ne ọ vbe dee. Akọnọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọtọ vbe ekhọe, ma miẹn ẹghota ne ọ so vbiẹ. Ibude nọ o, the woman of dignity rhie rre, ọ wẹ ne ima gha ru emwi esi, rhunmwuda odaro na gbọn rrie. Ee, koyọ. Kọsa. Ee, ẹdo hẹ ne vbọ khin na yi. Ah, erha vbo? Ee, wa gẹrẹ mwẹ ni ẹrọ wa, ẹrọ wa sa. Erha ẹrọ wa. Ẹdo. Vbo rrie? Ma, why you ask me where go to? Where am ẹrọ wa? Iye ẹrọ wa kpọ rrie, ọmọ kini. Madama. Ọmọ enu atama. Ee, I te do miẹn, deghẹ ọ ghi rre khama ẹvbo ise mwa, wẹ te I te do miẹn ọghọmwẹ ne ima khian te ba ita. Oh. Ya khama ẹn, ẹ i rre ba. Epa. Nene you want to tell my father? Nene we go at time, can't we look at us? We are begging, we are begging, we are kidney fool. We are very kidney lazy. Inọnwan, inọnwan, ọtẹn nọnwan, ọ ti kẹka. A mẹ vbe zẹ tu nẹ ni, a vbe ka mẹ ba nọnwan. Erha gha rre, khama ẹvbo ise mwa. Ọna, khama ẹvbo erha dee, erha dee ise mwa. Oh, erha dee, erha da. Erha da, erha dee. Ah, a hu ẹvbo gie uwa rrie ẹhiẹn. Aba da. Erha dee, erha dee. Ọsi ọre ghe erha dee, ọsi mwa. Ma dee. Ọ ya dele fa odọ. Ya te gua, ya te gua na. Wa fọ ẹre hàn. Mẹ na gua sẹ ni hàn kuro. Mẹ họn vbe mu wẹ te. Èyí tẹ kie, èyí na wẹ sẹ na mọ fọ. Ẹ ne ya. Wo, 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 si. Bẹbẹ ye, mẹ na wo bi ka ni no. Ẹ ne ne ye lu ẹbọ ni. Ọ da dee. Ẹ kọ ya pa. Mo yo, wo yo. Ẹyin ẹta wa dee na. Ẹ da dee ru. Baba ni la wẹ gbe. Oye no wa gba kile de. Gbe gbuja. Iya sẹ. Ẹ wa wa rẹ ma ro mẹ, you dey your stand. Ko ma gbe bi wa gbo gbo gbo. Iya. Ẹ wa ro yẹ. Ọmọ kpẹ ro biẹ. Inu ọmọ kpẹ. Ẹ ro mo yo mu mi ti ogun ne baba. Ẹ no. Wa ti ogun ne ti enu egbe. Evoke, Esther, baby. Sia, sia, ye, sia, sia, sia. Power was speed, Tom and Jerry. I'm a bonfire. Go away, go away. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Wa ro biẹ na mẹ wẹ. Ade ojo pa wa eva ki. Ẹ kunu ẹ, wẹ ọmọ wẹ, wẹ ọmọ bia, wẹ ọmọ bia ya. Ọmọ bia ya hin yẹn. Wẹ a vbe ye egbe yi na vbe gbona eposa wẹ nene ni sọn. Ọmọ rẹ ba ẹgba. Ọmọ rẹ ba ẹgba. Ẹgbẹ na he, ota, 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 ota. Sẹ a ye sẹ. Ẹ mu mu, ẹ mu mu bia sẹ. Sẹ a ye. Ọ mi gbe ọkhọ ẹ. Wa. Wa lẹ vbe wura. Gbe a, a khian, a khian, a khian. Ẹ wọri, ẹ wọri. Egbe rẹ wa gbe, gbe, gbe. Ẹ nọ, ẹ. Ẹ jọ wa ni. Ọ, ọmọ kpia nọ. Wẹ ọmọ kpia. Wẹ ọmọ kpia ya. Yọrọ ni a dọ mọ. Ẹ bá ya bẹ ọlẹ ke yọ ọbiẹlẹ. Ẹ ọbiẹlẹ lu. Àwọn ọmọ kpia, ẹ wẹ yẹ ya fẹ mi amọ ko lele ya. A ó gbé bẹbẹrẹ. Gbe, unu asẹ ti wẹ, unu asẹ ti wẹ ọyẹ. Owa na, iran egbe gbe iba ẹre. Bẹ́ẹ̀ bá yẹ. Mọ ka tu, iwẹ na he ba ẹre ya kpa nẹ. O de bi. Ọ ju yẹ, ọ sa vbe rhọ yẹ. Ogun ọ gbe iwẹ, ogun ọ gbe iwẹ ni kpo. Ẹ yẹ ha, yẹ ha. Ẹ, yẹ, yẹ ha, yẹ vbe duẹduẹ. Wẹ ti mẹ ko. Te wẹ sisi nọ. Yẹ vbe suọ suọ. Ẹ, de ya gualọ isan ni ya ki bọ. Kẹmẹ, ni la wa. Ọ ma de yọ. Wẹ fa de gbogbo a. Ọrẹ. Hah? Wa lẹ emwi we wa. Ẹ fa da ye mẹ. Back to sender. Iyọnrẹn vbe ne ibiọmọ nọ, ọnọna ghi ma vbe gbe, wa ghẹ ghi ma wẹ emwi ne ọ yan iye ya tie ẹbọ nuẹn. Iyọnrẹn vbe ne ibiọmọ nọ, ọnọna ghi ma vbe gbe, wa ghẹ ghi ma wẹ emwi. Saiti wẹ. I rre vbe do miẹn ruẹ rhunmwuda all this while, emwi ne ọ wa sunu vbe owa mwẹ, ivbi mwẹ, iran dẹ rhie peace mẹ at all. Because iran dẹ gbe character mwẹ. Wa nọ, ọ ma gu mwẹ understand. Emwi hia ne fẹfẹ nọ suppose ru, I take try na prayed, fasted, but all to no avail. Ẹghẹ na ta wẹ Otọ Osanobua forsake mwẹ. Ọ na miẹn wẹ Otọ Osanobua wa forsake mwẹ. Ọ ye dede emwi ne wa ye na at all. Because at least, we hear that in here, ọ suppose wẹ, ọ vbe a wẹ ya miẹn emwi kha. Emwa na vbe advice mwẹ wẹ, gie gu pastor mwẹ wẹ about it. Na wẹ, mẹ te brother ẹre. Na wẹ I should let you know about it. That one, it was join me in prayer, so I don't really know. Attitude ọ na ghi vbe ma ghi, how can you know why deal with the church? Eh? Emwi aro ne iran date me. Ẹ ma na. Mummy Ade, it is well. Amen. All you need now is to pray. After you have prayed, what's the next thing you're supposed to do? You pray more. One is part of our slogan, the church. Now, what should I do after praying? You pray more. So I will advise at this time that you go on a 7 days fasting. This time around, I will join you. And Psalm 51 should be the scriptures you want use to ask God for mercy. All you need this time is for mercy. Okay, Psalm 51. Pray for mercy. Yes, Psalm 51. At the end of the 7 days, you come to church, they will pray together. At this time, what you need is mercy. I will join you in prayers. On the seventh day, you come to church, they will conclude the prayers together. The Bible where the key to the heart of a king is in the hands of God, and he turns it to the direction that he wants to. So we will, through our prayers for these 7 days, turn their heart unto God. So don't worry, cheer up. On your, you were there. It's okay, cheer up. God is in control. I hope I prepare here women program. Yes, yes, yes. Ẹgẹ nọ na do we wẹ da ẹgẹ depression wẹ. Because God has promised to do something great with this very program. Amen. God bless you. Emwi na kha nọ o, ọnọna na rrọọ, wa yẹn sẹ tu gha rrie ẹre o, wa yin họ tu gha rrie ẹre. Emwi na kha nọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ gha vba ewẹn, wa yẹn sẹ tu gha rrie ẹre. Woman of dignity, ọ wẹ ne u ghẹ mianmian, odaro na mu rrie, ne ọ fi ekhọe otọ gha ewẹn. Woman of dignity o, ọ wẹ ne u ghẹ mianmian, ota ni ẹre gọle o, wa kọ na ye orhiọn. Ne ọ gu emwi dan wẹ gha ru o, ne ọ gu emwi esi wẹ gha ru, emwi na rhirhi ru ẹdẹ nẹ, te a gha vba ẹre odaro. Ne ọ gu emwi dan wẹ gha ru o, ne ọ gu emwi esi wẹ gha ru, emwi ne u ru vbe ẹdẹ nẹ, te u gha vba ẹre odaro. Emwi na kha nọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ gha ewẹn, ma miẹn ẹghẹ ota ne ọ so biẹ. Emwi na kha nọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ gha ewẹn, ma miẹn ẹghẹ ota ne ọ so biẹ. Epa! My money due. The only woman that check my kidney. Oh God. What will I? The cockroach in my mother's cupboard. The only sugar in Mama Amaka's store. But your sister no follow you come sha, you are the only second person singular. No, that day I was speaking to you. Your sister, be like they take you go. Be like they take SK. He take be me wa vbe. If not for you, I was toasting you. Really, I jack me vbe. If not small, I would die. Sorry, Jesus, sorry, I agree. Tuzuo. Eh? Wait o. Tu ewu egu mẹ guan vbe ẹdẹrriọ ni. Tu egu mẹ guan. Eh, ma. Ọ ma, ẹ ma kue nuẹn. Ah, why I see, baby, I love you. I want you to shake me. When I close my eyes, I see you. When I look the up, I see you. When I look everywhere, I see you. When I look the side, I see you. When I look the floor, I see you. Yeah, very well, I see you. Everything I do, I see you. Ọ ma, o ni kue nuẹn. Eh. Diguẹ. Anyway, you hear that thing, oh God. But what we do? Oya. Ma raise hand. Wa raise ẹre. Raise ẹre kakabọ. Ma hug you. Ẹ hug mwẹ. Oya, suẹn asuan mẹ. Ẹyọ, ẹyọ. The one I soon. Ẹyọ, in the body bush. Okay. Ẹyọ, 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 in the gbege. When I work money, gbiriti, gbiriti, fire the singer, fire the cupboard, gbiriti, gbiriti, gbiriti. Yeah, baby, gbuza, gbuza, gbuza. Yo, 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 yo. I love. When they gbé me, they see me, I see me, the crime watch. They gbé me and catch me with you, fucking you in the bed, though. Hey, gbuza, gbuza, gbuza. Ẹ wo! Don't vanish in our mind. Ẹ wo, I even me wa go go see. She vanish. Blood of Jesus. Hey, man, I love you. Ivbi ọre wa la o, wa gia gha rrie ude ra, wa gia gha da ne ediọn, ne ọ ma da ne ediọn o, ne ediọn gbe. Te ẹmwẹ ne ikpia o, wa gia gha rrie ude iye, wa gia gha rrie ude ra o, ne ọ ma da ne ediọn o, ne ediọn gbe. Etẹmwẹ ni ikhuo, wa gia rrie ọghọ ni iye, wa gia rrie ọghọ ni erha, rhunmwuda odaro na mu rrie. Emwi ne a guọnọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ vbe ẹrinmwẹ, ma miẹn ẹvbo ota ne ọ sẹ owiẹ. Emwi ne a guọnọ o, ọnọna na rrọọ, ne ọ fi ekhọe otọ vbe ẹrinmwẹ, ma miẹn ẹvbo ota ne ọ sẹ owiẹ. Ibude nọ o, the woman of dignity rhie rre, ọ wẹ ne ima gha ru emwi esi, rhunmwuda odaro.